Marume wewe wa moyo. Sawa hivi. Ni sawa. Urahisha. Yo, pole Sara nibirasha. Ndacatetse. Ego kweri nuko tugomba dusubire ku ishuri. Anye wihangane kwanza ivyigwa vyagenze gute. Neza. Watetse iki none? Uratanga. Kanirabira. Nibi. Yo. Nabiheruka kera. Gusa rero batubwiye dusubire ku ishuri kandi ndabona ndabirindiriye. Hava ncego. Oya banza uruhuke ngira ntishe. Nduhuke kandi tugomba dusubire ku ishuri. Igihaje ngiye guhindura impuzu. Je ku ishuri ndagaruka gufungura mvuye ku ishuri. Sinobirindira no kuri. Muri sivyo. Sawa rero. Sawa. Reka mpindure impuzu ngende. Oh yes, Mr. Tom. Oh, nta kibazo mubwire gusa ashire kuri konti hama ibikorwa bibandanye. Oya ndavyizeye Tom. Ndakwizeye bo. Nta kintu na kimwe gishobora kumenyekana Tom abo uhari. Yes. Okay. Mr. Tom, ndakwizeye. Yeah. Kora kazi. Sawa nta kibazo. Hano ibiradi cumi n'ibiri. Sawa. Ugiye amasaha. Ugiye ku ishure, urabona rero urambaye. Uri monoye uraberewe. Uva ugiye ku ishure. Namubwiye nyanyo. Uvi mwiyo nje nakabara bifise bivuyemo. Egera ngaha. Sinakubwiye ko ngiye ku ishuri, bona namubwiye. Namubwiye uvuye ku ishure, bona namubwiye. Ishure ryo kuwa mbere, wa kabiri, wa tuwane watanu irabaje ishure, irabaho. Harari banyeshure ahantu riri. Marabwiye. Je nzogutema jewe. Avyiba gusige je nakurere. Ari je tavye atobye dufise. Aho kumubwira bafite dufite tugamunzo urinde wewe. Urinde wasema urinde wewe. Mubise nabwiye. Ugende ariko bika amasaha gutaha. Akarenga ucukumi yonyene. Wasaba agiye umukobwa wawe. Ekuna so. Amaso nkanyoko. Wari imbere. Shelly, karibu. Wow. Wow. Oh! Aloha.
ndagukumbisha sinanje no sindavyemera jewe na wewe kwacherewe sha uzi rujya rusaza wanje ingene rumeze kwagize iki kwari rwanyankeye ko mva muhira ariko jewe musaza wawe mwenza agomba kugira kumenga ntiyaciye ku ntebe y'ishuri kirya niko kimeze sha n'igikashi gusa akatima ndakubona ndaryoheye nandi ndaryoheye ndakuzima no narakubwira umaze gushikana hanyuma nirekure uyumva amahoro uza kuri no sheri please kabase turasanga ko jera watu umuntu umwe no yeah. Vyose no bikora byose. None ngiye. Wewe nyine biriko amaze kurabireka ibintu nagufasha. Mwe muri musi bigihora umuvugira akaza namwereka. Kwanza nashika natano muri nonzo. Bisi. Nawe ufise ibibazo. Isa ne cumi nawe ntuzi gucumba. Mwadetse menga nimwarize n'abavyeyi babiri. Ratanguye. Mwebwe mugize amahirwe je narasigaye marugira ikibazo. Mwabigwara imwe mutazi no gucumba mubwe umenga ni mwararetswe igega wiragura bacumba wa gishushuwe egera warafise handa kubarira bigera muvugira no musi ntajya naragafata umubikira aragyonye yiriwe nivyo wari ushaka nico gituma wicaye ku nkono kugira ngo umwime uratazi no gucumba ufise inda ndende uba mubiri waje kubera inda ndende kazibe ndazivye kuzibingo nka Rome masheri ndaryohewe cyane Nyagisaza aracambye gusa intebe. Rero n'amasaha yagiye bo. Nacho. Merci. Merci. Urakoze. Urayi. Ugiye gute kandi naraguhereza mahera de procent. Naribagiye. Okay. Naguhe dola ndaguha amarundi. Oya amadolari yo kugora kuvunja. Reka ndaguhe amarundi. 15,000 ushaka kugira ngo ngaruke mufate taxi moto. Ufate taxi siri. Sawa. Taxi. Bye. Okay. Bye.
Soza n'ibihimba. None washaka nshika mw'ijuru. Jabara nawe umuntu. Umbe wewe urafise na Nimo musoro mu rukomeye se. Kari bwinde. Ico nato uyo nakuzanye n'induyo. Mama ibisa mutayisimo tuyo. Naho jena nabona umubono ndo waruguru. Oyo mutayisimo tuyo yambaye ibisukonye. Uramusira nabwiye ikintu kimwe. Ivyo uza uwivugisha widekesha nk'umwana mutoyi menga atazira gutambuka. Uraramutse ikijigazi nyene. Namusi uraraho nyene musi ico igazi. Wenda ungiye muri iyo nzu. Ndawutemagura amaguru. Kunasa n'amaso nka nyina. Wamukerengewe. Ijoro ryiza sana cyane wakivuga Karibu. Sawa. Amaka neza se basanze ibipimo by'umutima by'ingenzi cyane basanze bose bari umutima ngo utamagerageza utimbira cyane utagira ikintu birebire utimbira cyane rwose kuko wemeye ngo umutima waduze so rero byumvira ubwawe byumvira nze utimbira numva kutimbira cyane Kindi nacho mbe dusanze mwarambiye mu gitwara gute Sanze byarashitse ndibaza gufata umunsi. Gufata imiti Yego. ama twasanze mufise bari kindi nacho twasanze mwarambiye Jewe bwangu urabeshe ntamugera ngwaye.
Karibu. Si. Good. Makuru neza. Nimpore nyine buhoro buhoro. Ewe. Kibya buhoro bihora tanguye. Cyanje nibirefusha. Ushiyamkiye wazene katangawizi hanze. Chao shaka hapo. Oya nana. Nimkiye nibiki. Ibyo bishasha yifashe. Chiwe ifata ku matama wewe. Changamka na wewe nyene. Bishasha wote. Bishasha wote. Nauza tangawizi sera. Ndakwira nukwizwa nini? Yo sera. Ngireka kurira. Uratsoma utwara dusohoka. Uwa yakufise benshi nabo benyene. Ngira. Ngasama dread. Bamwita ngorome. Bongaro ubona gute? Kandi mbiye ko ushaka kumuheba. Ndakwira sikwizwa nini? Simbwira kwizwa nini? Abona ndodoshamuka kwa muganga. None si bisanzwe kwa muganga mbwira. Hamanga gute? Reka kurira mbwira. Mbwira se reka kurira ndakwinzubwira habaye kwa muganga. Basanze fasinda. Inda. Okay. Muganga bisanzwe none si. Cyo bigenda kumbwira. Reka kurira mbwira please. Yabarinda yonyene bazi. Mbwira. Mbikira n'ibindi. Basanze ngana n'umugara wose. Sida. Uragiye simbiriza murihangane siko. Yo mpamvu naje ngahiwe kugira ndabishufashe. Okay. Genda gufasha. Siko mumihorera. Wanda mwana. Mbega kurira kwanze nanze umuriki. Urazi ko je mfasha. Reka kurira bazi. Genda gufasha byose ndagufanya n'ibizi none byo gutaje ko bankunda bose. Ntibazo siko. Ngeze tunagufasha. Iyo reka tuyikure. Banza kwanza unyumve. Sishobora. Mbona ko nawe twikura. Sishobora nje kura. Zimaze ko minda nyinshi kandi nawe sinumuntu magarika. Reka kurira please. Umvira. Renda imenya none. Kandi kibaza ko ndiko kumugara barabara. Ndakubwira. Shokora ibya bibiri. Ntabyo. Barasambanye. Birasanga. Bakwica. Oya. Shobora. Ngira ndega. Sierra nyumva. Sierra. Ivo. Nawe yashizemo ibisereri byinshi binashisha. Habire kabitse kaje muga karitse. Kandi misi gisuma ni 40. Egera ha. Ibira bizi. Ariko cyane tsoye bora wazwanyegeje kuri nzo birazo bito. Akira bate. Kada ndabwige ni kimi. Ngenda kwa kicungira kwa ngonyenda. Akire. Tore. Ndabwiye ati nimbona babare muri runo rugo uburyo abajya nyuma narafise rangeje. Giye rusaba kiyo ngoye nabikukoreye uramuzi. Umbizira nuna garetse mwanya. Uvara usabye nabwiye ati uramusi urumva ndakubabare uramusi urabaye umuntu muzima. Umbizira nabwiye nawe uzombona ntuzundamutse. Baba yenya ubwira mabare ubwirana. Je nazo nibikika. Ndakubarira ngahanye mu ntuko tuzisema ry'umukobwa ukaba kubyemera. Ukigira imisi yose kaka n'induru. Ikubera iki? Uno musi abo sinduru. Uno musi ni ngora. Nibiki imisi yose mwamumwashi zinduru ngaha. Bimana nakubwira. Nawe ati uyu mukobwa yaraniranye we ntavyo wumva.
rero nguyu no munsi afise inda kandi afise no mubwira kandi umvise rero nabwize umvise rero kubwira ngiye mu nzu sange bagiye mugenda mwese agenda sange yavuye ngaho nyine ndavuze zigaca ndamutema ariko si ibintu wakoze n'ibiki n'ibikunda n'umunsi uyu ko ari umwicanyi n'umunsi basi umva ndakubarire urazi ko turi babiri urazi ingena yameze urazi umuntu yaguteye iyo nda sivyo nakundi tumuri mari mujayo kuko nakundi twogira uyu n'umwicanyi uramuzi n'umuyobewe siye n'umuyobewe ora n'uwihangane kuko uramuzi naje ndahambaye kuri rupiga urabizi uko abayeho nakundi wihangane imana ikuja imbere genda cyari mu rugo hanyuma ndindi umushoferi aza kuntora antware ku kibuga c'indege wowe ugenda kuri port ajya amakontineri yarashitse ejo yashitse nijoro wowe ugenda oyazigiye zindi zimpuzu nzirashika hashitse yayandi y'amatelefoni okay ntari bicu sawa urata kumbwira merci Shari kwa genda kwandika message n'ishure nka gutelefona n'umutabe ni kubera kuko gisinzi kunyina ngwa none ni ngombwa kugira ngo telefone hama ndakwitaba cyangwa ngo ngomba gutelefona nuzi byo wakoze nakoze iki raba Anenda ongera unyanduza n'ubugera wa sida naje ubona je ngiye kubuhana ubunye je warize ko ndekejuju warize ko uzobijya hama bikijana ndagwereza 50 ibihumbi jana ibihumbi amajana 5 wumva waruzi yuko jene ntagira ubwenge sivyo umva ko nza ndakubwire muri abanyirukanye Babikunda keneye kumbona nande simva ngare umva bakubwiye ko ngahani mu kigo cy'irero aha ni mwirerero ngaha ari ahubwo ndazino ngwaro rwaye zino ninke n'izindi ziracaza nta mwanya so gutakanga ndiko numva mpema nabi sakiri isa boss so uri umucafu muri amugo